Ja nüüd tuleb meil paneeldiskussioon, kuhu mul on au paluda paneelijuhi Ivar Raigi, MRP komisjoni liikme Marju Lauristini, Batumi kauaaegse juhi ja Eesti diplomaadi ÜRO juures Heino Ainsoo ja ajaloodoktori Andres Adamsoni. Arutluse teema on MRP salaprotokollide tühistamise tähendus tänapäeval, kas MRP võib korduda. Olge head. Austatud president, austatud külalised, kaaslased, kaasvõitlejad ja austatud panelistid. Aeg on hakata tegema kokkuvõtteid meie tänasest konverentsist ja ma ütleksin sissejuhatuseks niimoodi, et tänase konverentsi kontseptsioon, mis nägi ette, et MRP teemal saavad täna sõna koos kõik poliitilised ühendused ja liikumised, kes MRP tühistamisele kaasa aitasid, alates siis välis eestlastest ja baltlastest, pagulastest, ERSP-st, poliitvangidest, dissidentidest, rahvarindest, ülemnõukogu, kes tegeles sellega Eestis ja lõpuks siis Nõukogude Liidu rahvasaadikute esindajad, kes panid sellele MRP tühistamisele nii-öelda lõpliku kõige otsustavama punkti. Ja võiks veel siis ühatuseks öelda ka seda, et meie ajalugu, Eesti iseseisvuse taastamise ajalugu hakkab selgima. Ent mitte veel kõik pole päris selginenud. Eesti iseseisvuse taastamise lugu, nagu me täna kuulsime, on vaja veel edasi töötada selle kannal, seda on vaja kirja panna ja kes paremini kui selles asjas osalenud saaksid seda teha, sest mitte kõik asjad jutud ei läinud päris kokku ja ka mitte kõik faktid ei läinud päris kokku, nagu me siin võisime veenduda. Aga tänase diskussiooni, ma loodan, et me viime läbi tõelise diskussiooni ja teeme niimoodi, et kuivõrd meil on aega, siis me saame diskussioonile esitada ka saalist küsimusi. Ma valisin välja 3 tähtsamat teemat. Esimene teema on siis ikkagi nagu välja kuulutatud peateema on siis kas MRP salaprotokollid võivad korduda, ehk siis kas tänapäeva suurriigid võivad teha mingisuguseid kokkuleppeid väikeste riikide arvel, seal hulgas Eesti arvel. Ja selles küsimuses on ettekandeks, annaksin sõna, see idee tuligi Heino Ainsoolt, endiselt siis Eesti välisministeeriumi töötajalt ja kauaaegselt Batumi juhilt, kes teeks ettekande, siis nii pikk kui tal on ka lühikene ettekanna, aga kuulet meil aega on, siis ma võiksime talle anda sõna puldist 10 minutit ja siis me võiksime siin Marju Lauristin ja ajaloolane Andres Adamson võiksime püüda refereerida seda, kas need ohud, millest Eino räägib, ma olen tema artiklil lugenud, kas need ohud võivad realiseeruda ja kui tõsised on need ohud, millele siis tänane Eesti valitsus ja poliitikud peaksid tähelepanu pöörama. See on kahtlemata väga huvitav ja väga päevakavane poliitiline teema, millest me üles võtame ja millest oleks vaja, et ka ajakirjandus räägiks või tõstataks need teemad, kui me jõuame kuhugi välja. Teine teema on see, mille tõstatas Jüri Kraft, ehk siis, et riiklikul tasandil tähistada MRP tühistamise kuupäeva ehk 24. detsembrit, loomulikult 24. detsembrit, seda jõulupäeva
kas tähistada riikliku tähtpäevana ja mitte ainult nii nagu meie siin teeme MTÜ tasemel. Ja ma teen täna ettepaneku ja seda siis ka põhjendan Eesti Vabariigi valitsusele ja Riigikogule, et nad võtaksid päevakorda Eesti iseseisvuse, taasiseseisvuse taastamise päevaks nimetada 24. detsember, nii-öelda õigusliku järjepidevuse alusel, sest tõepoolest Eesti iseseisvuse taastamise alused, deklaratsioon, vastav poliitiline otsus võeti vastu 24. detsembril 1989, kui me tähistame Eesti Vabariigi aastapäeva manifesti alusel, mida võeti vastu 23. veebruaril Eestimaa rahvastele, kui veel Eesti ei olnud de facto iseseisev, samamoodi on Eesti taasiseseismumise päev õigusliku järjepidevuse alusel, võiks olla 24. detsember. Aga sellest me jõuame ka rääkida ja me võime vaielda. Just nimelt ma tõstatasin paneeli juhina selle teema ülesse ja ma loodan, et Marju ja Andres ja Heino on selle idee oponendiks. Ja kolmas teema, mida ma tahaksin tõstatada ja millest on ka mitmed siinkõnelejad rääkinud ja mis tuli kõige reljeefsemalt välja Eve Pärnaste ja Sirje Okasainso sõnavõttudes, et meil oleks vaja Eesti taasiseseisvumine ajalugu paremini jäädvustada. Et meil ei ole terviklikku ajalugu, et erinevad poliitilised jõud näevad neid pisut erinevalt, on ka erinevaid faktid, et me mõtleksime sellele, võib-olla siin Andres Adamson aitab kaasa, et kuidas me võiksime edasi jätkata nende konverentsidega, et Eesti taasiseseisvumise ajalugu täpsemalt jäädvustada ja ma teeksin ettepaneku, et tänase konverentsi materjalid ka antakse välja eraldi kogumikuna ja kutsun üles kõiki tänaseid esinejaid ja tänaseid kaasamõtlejaid sellesse panustama. Nii et need on kolm teemat, millest me täna võiksime rääkida ja esimene teema läheb lahti kohe. Paluks Eno Ainson. Austatud president, rahvasaadikud, kaunid daamid, uljad herrad. Ma olin eriti innustunud sellest eufooriast ja sellest energiast, mis siin hommikupoole valitses, kui me rääkisime sellest suurest võidust, mis meil Moskvas juhtus ja mis viis meid taas iseseisvumiseni. Kuid minu vaade siin on praegust, et mis sai edasi. Ja mu teema pealkirjaks valisin Venema hübriidsõjad Eesti vastu. Molotov-Ribbentropi pakt oli agressiooniks riikidele, mis asusid Saksamaa ja Nõukogude Liidu vahel. 50 aastat hiljem see pakt tühistati, kuid Venemaa poliitilised ambitsioonid pole kuhugi kadunud. Suurriigid on läbi aegade kasutanud erinevaid survetusmehanisme, et oma tahet teistele peale suruda. Nüüd neid kaudseid sõjalisi survevõtteid nimetatakse hübriidsõjaks. Aga muidugi kõige kardetavamad hübriidsõjarünnakud on katastroofiliselt ja internetis ja neid tehinguid on hakatud nüüd kutsuma küübersõjaks. Kõige selgem näide hübriidsõjast oli Balti riikide iseseisvuse hävitamine 1939. aastal. Kuid märgid Vene püüdlustest algasid ammu enne MRP sõlmimist. 20. aastatel alustati poliitikute äraostmisega ja venemeelsete toetusgruppide loomisega ühiskondlikult neutraalsete organisatsioonide nime all. Sellele järgnesid ähvardused ja 1932. aastal sõlmiti mittekallaletungi pakt Nõukogude Liiduga. 1939. aastal kasutati Poola allveelaeva Orsoli juhtumit ettekäändeks peale suruda
vastastikune abistamispakt ja nõuda baase Eestist. Paktist aga on selgelt öeldud, ja ma tsiteerin, paktid põhinevad vastastikusel respektil olemasolevate valitsuste, sotsiaalsete ja majanduslike süsteemide suhtes, mis on käibel igas lepinguga seotud riigis. Sitaadi lõpp. Aasta pärast esitati ultimaatum uue venesõbraliku valitsuse moodustamiseks ja saadeti seltsimees Ždanov uut valitsust moodustama. Uus rahvavalitsus otsustas muuta Eesti sotsialistlikuks nõukogude vabariigiks samal ajal, kui vene soldatid olid Riigikogu saalis. Vaatamata MRP salaprotokollide tühistamisele, Venemaa on oma sihtide täideviimiseks alustanud nüüd hübriidsõda Eesti vastu. Teine hübriidsõda algas kohe peale iseseisvuse taastamist 1991. aastal. Olen valinud siin tänaseks ainult kaks näidet, et pikemalt illustreerida seda, mut pikem esitus jäi paneeli tõttu kõrvale, kui keegi on huvitatud, võib seda minu käes pärast küsida. Esimene näide on valetamisest, mida kokku pidevalt ennem tehti, ja siis teiseks rahapesust. Näiteks Vene saadiku Petrovi pressikonverents Tallinnas eelmise aasta detsembris Sputniku teavistuses. Ta väitis, et Skripalite tapmiskatse kohta Inglismaal pole Venemaale ühtegi tõendit esitatud. Väites, et suhted on Eestiga rikutud, kuna ühinesime rahvusvaheliste sanktsioonidega, mida 30 riiki toetas. Kas tõesti? Kõigile teistele riikidele esitati süütõendid, kuid mitte Venemaale. Imelik. Lugu on aga avalikult kättesaadav. Ja mina läksin Wikipediasse ja leidin seal 12 lehekülge tõendeid Skripalite mürgituskatse kohta. Mürk, mida kasutati, oli Venemaal arendatud Novotšok ja mürgi toojad Inglismaale olid vene luureofitseerid, kelle nimed olin ka teada. Teiseks, Venema rahapesu läbi Eestis tegutsevate pankade oletuste põhjal üle 400 miljardi euro. Viimati teatas ka SEB, et rahapesuga on seotud 194 klienti ja suurem osa neist paikneb Eestis. Raha läbivoolu suurus pole ehk meile nii tähtis. Pigem on tähtis, kui palju sellest rahast jäi Eestisse kuritahtlikuks kasutamiseks, nagu poliitikute äraostmine, venemeelsete toetusgruppide loomine või mõne ühiskondliku organisatsiooni sildi all ja tehakse sama malli järgi, kui seda tehti 30. aastatel. Tõenäoline on, et siia jäänud nõnda nimetatud viies kolonn teeks seda isegi väga väikse raha eest, nagu kogesime pronksiöö ajal. Kui võrrelda praegust hübriidsõda sellega, mis toimus aastatel 1923-34, siis näeme mitmeid samasuguseid võtteid. Üks pidev valetamine, ainult tänapäeval pole see suunatud üksnes Eestile meie peibutamiseks, vaid ka hakatud levitama ülemaailmselt rahvusvahelistes organisatsioonides. Teiseks, praegune õhupiiri rikkumine on jätt sellele, mis toimus varem nii õhu, mere kui ka jääpiiril. Eestlaste kidnappimine Eesti territooriumil ja üle piiri vedamine. Nüüd Elon Kohver 1938. aastal võeti kinni Eesti piirivalve Peipsil ja siis Vene pool piiri lasti maha. Vahejuhtumite kasutamine surveavalduseks.
1939. aastal oli selleks Orsoli põgenemine. Nüüd süüdistatakse Eesti kapteni juhitud laeva pahatahtlikus piiriületamises. Viies, lepingute murdmine, nagu Tartu rahuleping, mittekallaletungi pakt ja vastastikune abistamispakt. Nüüd aga Euroopa Liidu ja Venemaa merepiirileping seoses selle laevaga ning Viini välisesinduste konventsioon, kui Nassi piiras ja terroriseeris Eesti saatkonda Moskvas. Uued hübriidsõja võtted pandi käiku peale iseseisvuse taastamist. Esiteks, boikott Balti kaupadele, siis Karaganovi doktriin, mis sisuliselt kutsus üles venekeelset elanikkonda eestluse iseseisvuse eitamisele. Kolmandaks, piiriületuse probleemid, pikad sabad Venemaale pääsemiseks ja vastupidi. Neljandaks, topelttollid Eesti kaupadele. Viies, laimamine Vene ja Eesti lehtedes ja rahvusvahelistes organisatsioonides. Valesüüdistused rahvusvahelises pressis, õhuruumi rikkumised. Spionaaž Eestis. Oleme Eestist välja saatnud 10 Vene luureohvitseeri ja mangi pannud 7 Eestis elavat või siin eestlast või venelast, kes Eestis elavad. Siis küberrünnak Eestis kasutatavale internetile pronksiööl. Üheksandaks, Eesti ärimeeste kiusamine Venemaal. Kümnendaks, kurilahtlik rahapesu Eesti maine rikkumiseks ja oma propagandavõrgu ülesseadmiseks. 11. venemeelsete isikute toetamine Riigikogu valimistel ja nii edasi. Seega viimased 30 aastat on selgelt Venemaa näidanud oma tegudega ja oma soovi Eesti iseseisvuse hävitamiseks. Osa hübriidsõja võtteid kordusid, kuid sellel on lisandunud ka uued ajakohased võtted. Marju, kuidas sulle need ohud paistavad? Kas on liiga ülepingutatud või on tõsi tagajame, mida me peaksime tegema, et vähendada ohtusid? Ja, aitäh selle võimaluses siin rääkida siin viimases paneelis. Kahjuks ma ei saanud kõiki eelnevaid ettekandeid kuulata, mul oli täpselt samal ajal õppetöö ette nähtud, ma ei saanud seda kuidagi kuskile lükata. Aga kui rääkida nüüd praegusest olukorrast ja ohtudest, siis ma arvan, noh, neid asju, mida aina nimetas, eks me neid oleme ju kõik näinud ja siin on nüüd kõik teada ja nende tõsidus on, ma arvan, väljaspool kahtlust, aga peale selle on ju siin noh, muid asju ka, mis võib-olla on veelgi ohtlikumad uues olukorras, kui me räägime nüüd sellest uuest infokeskkonnast ja nii edasi. Aga kui me pöörame asja teist pidi ja küsime, et kas me oskame nüüd olla targemad, ja kas me nüüd oskame Eestit teha tugevamaks nende ohtude suhtes, siis siin muidugi need paralleelid 30 aastatega enam nii selged ei ole, sellepärast Eesti olukord siis on ikka täiesti teine. Kui me arvestame seda, et praegu Eesti on kahe suure rahvusvahelise blokki liige, ja tunnustatud liige nii NATO kui Euroopa Liidu, siis see avab meile igapäevased võimalused. Mitte sellised kord või kaks, eks ole, diplomaatiliste kohtumiste näol, vaid igapäevase suhtuse näol. Annab meile võimalused sellise Venemaa tegevuse vastu tegutseda ja seda on ka tehtud. Meie esindajad Euroopa parlamendis, Euroopa komissionis, meie esindajad NATO's omavad võimalust praktiliselt iga nädal kokku saades oma kolleegidega kõikidele nendele asjaoludele siin, millest oli juttu, ja ka kõikidele teistele esiteks omapoolset sisu anda ja ka ennetavalt rääkida veel nendest võimalustest, mis on ju näha ja teada. Aga peale selle on siin veel üks moment.
kõige olulisem, mis on nii-öelda meie see võiks seda kaitse, kilp või kiht, on ikkagi see, et Eesti oleks niisugune riik, mida meie liitlased ka peavad oluliseks liitlaseks. Sest et kui me suhted on ühepoolsed, meie ütleme, et meil on hirmus tähtis, missugused on meie naabrite, meie partnerite huvid näiteks või kuidas moodi nemad suhtuvad. Nende jaoks aga see, mis Eesti endast kujutab, see on midagi seitsmenda järgulist, millega ei pea arvestama, siis me võime sattuda samasse olukorda kui 39. aastal. Ja siin on muidugi ka selliseid üsna keerulisi ja testnäiteid, võtame näiteks Nord Streami, millest nüüd ei rääkinud, mis on lihtsalt ajapuudusel. Nord Stream on ju praegu üks niisugune testkoht ja olles ise olnud Brüsselis nende jutuajamiste keskel, tõesti igapäevast jutuajamist, mitte nende, mis televisioonis on, vaid igapäevast. Siis on selgesti näha, kuidas moodi Euroopas need positsioonid tegelikult jagunevad. Ja nad jagunevad siiski ikkagi niiviisi, kuigi see tundub võib-olla niisuguse natuke luulelise väljamõelise, aga tõepoolest on nii. Nad jagunevad pragmaatilisteks ja väärtuspõhisteks. Ja kui me võtame näiteks Saksamaa suhtumise, siis ka Saksamaa suhtumine ei ole mitte üks, vaid ka seal on osa poliitikuid, kellel on selgelt väärtuspõhine positsioon ja kellega me tunnetame tugevat tõlg õlakõrval olekut ja on teisi, kes ütlevad, et nii-öelda geschäft on geschäft. Kui me võtame need inimesed, kes on Euroopa kaugematest kohtadest, aga küllalt mõjukad, näiteks Itaalia või Hispaania, kellel Eestiga ei ole otsaseid suhteid olnud eriti ja kes ei kujuta ette, mis Eesti on, siis on siin meie käes tegelikult võimalus olla siin esimeseks selgitajaks. Paljudes küsimustes me nende jaoks ei ole seni üldse olulised olnud. Kui me need võimalused maha magame ja kui me ka ei pea ise selle eest hoolt, et meie seisukohta võetakse tõsiselt, siis meil ei ole lootustki, et mingil kriitilisel hetkel tõepoolest meil on, kellele toetuda. Ja siin ma väga rõhutaksin tõsiselt toetavus, sõbrad, et minu mõelest on praeguses Eestis meie jaoks kriitiline punkt. Kui siin on räägitud sellest, kuidas moodi see Venemaa pidev niisugune aktiivsus meie suunal, küber ja muudel väljadel tõepoolest on olemas ja see on fakt, et on olemas, siis me teame, et sellises küber ja infosõjas on ju olemas ka niisugused eesmärgi, mida püütakse taotleda. Ja tänapäeval siin on täiesti selge, üks on see, mis puutab kogu seda nii-öelda Euroopa praeguse julgeolekustruktuuri ja Euroopa ka poliitilise struktuuri nõrgendamist, lamutamist, selle tõsiselt võetavuse vähendamist Euroopa lagunemise Euroopa nii-öelda kahtlase tuleviku pidevat rõhutamist Venema poolt. Muidugi sihiga, et jääks niisugune tunne, et Venemaa on jälle see ainus tugev jõud ja Venemaale nii-öelda vastu ei saagi. Ja teine pool on nüüd see Eesti enda riigi küsimus, Eesti enda riigi tõsiselt võetavus, Eesti enda riigi usaldusväärsus partnerina meie kas või üks meelsus nendes välispoliitika küsimustes, mis me oleme ajanud, siin kui see hakkab lagunema, siis jällegi on Venemaal palju kergem meie hakkama saada ja see on üks nende infosõja eesmärke. Kui me tuletame täna meelde seda, mis oli 30 aastat tagasi, siis kui siis ei oleks õnnestunud selles samas rahvasaadikute kongressis, mis on ju tegelikult oli üks, seal oli ikkagi väga, väga mitmesuguseid, väga erinevate vaadetega inimesi, ei oleks olnud võimalik siiski Balti delegatsioonidel luua seda, ma ütleks, austust meie vastu, mis oli seal. Ja seal iga üks meist, kes seal oli, andis selleks oma parima. Kui seda ei oleks olnud, kui ei oleks sellega koos meie probleemi võetud väga tõsiselt, siis Jakovlev oleks võinud teha mida tahes või keegi meist mida tahes, aga need hääl ei oleks sealt saalist tulnud. Nii et see on igapäevane töö. Lugupidamise, usalduse ehitamine on igapäevane töö ja selle lõhkumine on vabandega väga võimalik väga kiiresti. Ja sellepärast meie praegu oht minu meelest on just selles, et me alahindame seda, kui oluline on just see usaldusväärsus tõsiselt võetavuse roll ja me näeme, kuidas meie silme all seda lõhutakse. See on meile suurem oht kui see, et me teame väga hästi ette, et meie liitlaste hulgas on erinevate vaadetega inimesed ja me töötame nendega. Aga seda, kui meid enam ei vaadata kui üksmeelselt oma siht ajavat ja tõsiselt võetavat ja arukat ja tarka partnerit, siis see on meie julgeolekule väga suur.
Nii, enne kui ma annan Andresele sõna, ma tahtsin Marju käest küsida ühte väikest küsimust, mis on seotud Eino sõnavõtuga. Ta ütles, et oota, jah. Küsimus on selles, et Venemaa sekkumine Eesti valimistesse. Me teame, et täna öösel USA kongress umbusaldas USA president Trumpi. Selle tõttu, et ta valmistas ette ka sekkumist valimistesse, tahtis ukrainlastega teha koostööd siin küsimuses ja samamoodi USA eidab ette Venemaale sekkumist valimistesse. Kuidas on sul tunne sekkumine Eesti valimistesse ja see kübersõja kontekstis? No, ma arvan, et see sekkumine siin ei ole niisugune, Eesti ei ole nii suur ja nii tähtis, et Venemaa paneks väga suured vahendid sellest, et meie valimisi siis kuidagi mõjutada Eesti riigikogu kahleks suurus ulustuses, kui arvake, et ta on Venemaale väga tõsiseks ohuks, aga samal meil on ta ikkagi see kõige olulisem rahvaesindus. Ja siin ma arvan, on küsimus ikkagi pigem selles, kuidas moodi need suhtumised, ka suhtumised Eesti riiki ja Eesti ajalukku ja mida sealt Venemaa televisioonist me näeme, kuidas moodi alavääristatakse seda, mis meie siin oleme teinud edasi, kuidas need hakkavad kanduma siin meie oma vahelisse suhtlusse, kui me võtame nüüd kõik need interneti kommentaarid ja tunneme ära, et tegelikult seal on väga palju seda, mis on loodud kuskil nii-öelda Kremli nendes vastavates rühmades, kes tegelevad kõigi nende trollimiste muudega, siis see on tegelikult ja väga suur oht ja siis just kõik, kas me räägime, et siin on jälle kasulik idiootidega tegemist või on tegemist mingite halvemate asjadega, aga tulemus on ikkagi sama, et see Kremli mõju muutub tegelikult hoopiski nähtamatult selleks mõjuks, mis imbub läbi sotsiaalmeedia ilma, et keegi arugi saaks. Nii, Andres. Ja eks me räägime siin paratamatult niimoodi paralleelselt, et mitte pärise vastu üksteise küsimustele, vaid püüame mingisugust, ma ei tea, varem valmis mõeldud mõtet või seda kuidagi leida võimalus selle välja ütlemiseks. Seepärast ma võib-olla ka ei hakka päris vastama nendele lausetele või nendele mõtetele, mis nüüd eelnevates jutudes kõlasid, vaid nagu mõtlesin, räägin natuke paralleelselt. Kui me nüüd mõtleme korraks selle 30 aastat tagasi toimunu peale, siis jah, meie, eks ole, Balti riikide jaoks ajalugu ilme võttis natukene teise suuna, mis tõttume tollast sündmust väga nagu ei oska kesti enam innata. Nõukogude Liit lagunenud ja mitte sellepärast, eks ole, et Balti riigid seda oleksid tahtnud või Balti rahvad seda oleksid tahtnud, mitte meie ei lagundanud. Põhilised lagundajad olid ikka venelased ise. Ja kui kaua võis tunduda, et lihtsalt oli tekinud selline unikaalne olukord, kus venelastele majandus kaose tõttu, mille perestroika oli kaasa toonud sellepärast, et käsu majandus lagunes lihtsalt ära, kui käsud kadusid. Tundus, et on lihtsalt tekinud see unikaalne olukord, kus venelased ei taha enam venelastele tundub, et nemad maksavad impeeriumile peale. Ja sellepärast nad olid üks ja ainus kord oma ajaloos valmis impeeriumist just kui nagu lahti saama. Aga nii võib seletada, eks ole. Aga niimoodi me vaatame mööda ühest teisest asjaolust. Sellest, et ka venelastel on rahvustunne, suur rahvustunne, mitte alati ei ole lihtsalt selline, ütleme, väiksemate rahvaste suhtes agressiivse iseloomuga ja edasi, vaid ta on lihtsalt siiras, eks ole, selline oma rahvustunne. Ehk ma tahan sinna jõuda, et Vene impeerium, võigemini ma tahan kõigepealt impeeriumi mõiste juurde tulla korraks. Et tihti lugu, kui me räägime impeeriumitest, me mõtleme selle ajal kohe mingisugust üliriiki, et suur riik ongi impeerium. See ei ole nii. Impeerium on rahvust ülene nähtus. Ja Vene impeerium samuti oli rahvust ülene nähtus, ehkki seal oli üks, nagu selline nii-öelda tiitel rahvus, eks ole, kellel olid erilised õigused ja need asi. Ja see impeerium lagunes kahel korral. Mõlemal korral siis, kui impeeriumist hakati, võt selle suur venelaste rahvustunde tõttu, hakati rajama rahvusriiki. Et kõigepealt Vene impeerium, saari Venemaa mõttes ja seejärel ka Nõukogude Liit. Mõlemad sellise selge venestusperioodi järel. Et eesmärgiks oli venestada kogu riiki, aga tulemuseks oli see, et nii-öelda ääremaad hakkasid hoopis nagu laiali kiskuma, eks ole. Ja see Venemaa, mida me tänapäeval näeme, see on teissugune kui too imperiaalne Venemaa. Ehk siis Venemaa ka praegu tegeleb selle sama rahvusriigi ülesehitamisega. Ja nüüd kitsamates piirides, juba sellisel homogeensemal etnilisel põhjal, tundub, et see projekt praegu on edukas.
Eks kui me nüüd taandame selle no selge pildi, et Venemaal veel kord rahvusriigi projekt praegu näib õnnestuvat. Et kui me nüüd selle teadmise taandame nagu ka tollastele 30 aasta tagustele sündmustele, siis võib-olla on siin veel mingisugused sellised taustajõud või süvajõud, mis seda Nõukogude Liitu tegelikult lagundasid. Aga noh, see on üks mõte, mis on nõuab natuke pikemat juttu, ma ei hakka seda edasi rääkima. Nüüd see impeeriumi mõte ise, eks ole, no Nõukogude Liidus ja Venemaal, Saari Venemaal juba ja nii edasi. See on alati olnud selline noh, ideoloogiliselt toestatud. Ma tahan jõuda jälle nüüd selle erinevuse juurde praeguse ja selle imperiaalse Venema vahel. Eks siis alurajanesse siis sellel, ütleme, kolmanda Rooma kontseptsioonil, eks ole, neljandat ei pidanud tulema, et Rooma ja Konstantinopoli järel siis Moskva. No see on selline antiigist pärinev maailmavalitsuslik kontseptsioon, et kogu maailma ajalugu oli taandatav siis impeeriumite vaheldumisele ja viimane pidi olema Rooma impeerium. Ja kui see langes, siis jätkus Konstantinopolina, Byzantsina ja kui see langes, siis Moskvana. Edasi õige usu, eks ole, nagu tõe monopoli teemale. Ja ennem, kui siis tuli juba Nõukogude Liit, siis oli selleks ideoloogiliseks õigustuseks kommunistlik ideoloogia inimkonna õnn. Kui te vaatate nüüd tänapäeva Venemaad, siis need argumentid on ju kadunud. Venemaa argumenteerib nüüd ainult oma rahvuslik huvidega. Maailmale on see hea uudis. See tähendab seda, et Venemaa ei pretendeeri enam maailma valitsemisele. Ta võib olla lihtsalt üks suur riike. Ja meile on see endiselt halb uudis, sest et meie oleme tema naabrid. Nii, Andres, jutt on sellest, et kas nii, ajalugu võib korduda. Nüüd, ajalugu ei kordu kunagi, ajalugu on riimub, aga ei kordu. Riimub küll. Nüüd, kui me vaatame üldse maailmapoliitikat, eks ole, nii minevikus kui tänapäeval, siis loomulikult suurriikid teevad kogu aeg nii-öelda diile. Ja tihti lugu väikeriikide arvel. Seda teevad ka need suurriigid, kes on meie liitlased. Ja loomulikult see tähendab seda, et Venemaa naabritena meil mingites kombinatsioonides võib tekkida mingisugune oht. Noh, jällegi, mitte siis, eks ole, et mitte MRP kordumisele, aga mingisugustele muudele nii-öelda maha või ära müüdud saamisohtudele. Kas Venemaga võivad teha lepingu uuesti sakslased või ameeriklased või prantslased või kust tuleb oht? Mis sa arvad? Või ole seda oht üldse? Hetkel ma arvan, et mingisugust mahamüümisohtu kui niisugust ei ole, aga on palju, palju väikeseid ohtusid. Hübriidsõjast rääkides, hübriidsõda on samuti ju sajandeid eksisteerinud sõjavorm. Noh, mina näiteks olen uurinud natukene keskaega ja varauusaega, näiteks Liivi sõda enamiku oma kestmise ajast oli klassikaline hübriidsõda. Jääme teen tänapäeva juurde. Kas saalist keegi tahab öelda midagi või arvata selle kohta, kas Molotov-Ribbentropi pakt või ehk siis suurriikide kokkuleppe Eesti arvel võiks kunagi lähiajal korduda? Keegi ei soovi, siis läheme teise teema juurde. Ma tahaksin edasi või ma midagi... Aitab küll. Või mis sa tahtsid ütelda? Hästi lühe, üks minut sellel teemal. Mul on hea meel, tahtsin kiita proua Lauristini, et selle Saksa küsimuse üles tõstis ja kuna Saksla, mida ma olen aru saanud, et sakslaste praegune suhtumine Venemaasse on, mida nad kutsuvad Verflechtung politik, mis tähendab maakeeli, et see on ühiskondlik ja poliitiline siduvus. Ja see ühiskondlik ja poliitiline see ühiskondlik ja poliitiline sidevus töötab meie vastu, sest kui Saksamaa, ütleme praeguski Nord Streami ühe all, nad ei isegi suuda midagi öelda Venemaal selle inimõiguste rikkumiste vastu, kuna Nord Stream 1 neil. Teiseks, kui Nord Stream 2 tuleb, siis nad on veelgi rohkem seotud, et nad ei saa üldsegi Venema suhtes häält teha, sest ilma, et nende oma majandus kannatab. Ja
võin veel edasi öelda? Ei, selge. Mõte selge, Marju vastab kohe, see on ja, see väärtuspõhine ja ratsionaalsus. Ma tahaksin sellele vastata selle kogemusega, mis meil tegelikult on, et just nimelt teades seda, et Saksamaa nii kui teistes maades on neid samu niisuguse nii-öelda pragmaatilise poliitika pooldeid ja nad on korra rohkem, korra vähem mõjukad, siis siin ongi tähtis see töö, mida me saame teha igas selles konkreetses olukorras teiste maadega. Mina nägin ise seda näiteks sama Nord Stream arutamisel, kui meie saadikud arutasid seda nii, et saksed olid ka lauas, aga olid ka teised maad, eks ole, kuidas meil oli võimalik saada teistelt tuge ja poolehoidu, et seda sama sakslaste liiga pragmaatilist positsiooni kritiseerida ja ümber lükata. Nii et sama näiteks, mul on väga kahju, et tunnet ei ole enam Brüsselis, et need tunnega tegeb väga palju koostööd seal tunnekelamiga. Näiteks Türgi küsimuses, kus ka, Saksamaal olid omad niisugused huvid, eks ole seotud sellega ja Türgi inimeste rikkumised oleks jäänud tähelepanut, aga me suutsime koos tegutseda seal tulles leedukade tehed kaasa ja saavutada ikkagi väga tugeva positsiooni ja Türgi suhtes siiski ka kriitilise resolutsioonid ja edasi. Nii et siin ma just rõhutaks seda igapäevast tööd, seda igapäevast valmsust ja kui me nüüd tuleme tagasi selle MRP teema juurde, siis täpselt nii samuti. See sama igapäevane töö, mis hakkas peale, millest rääkis Eve, eks ole siin, mis oli tegelikult kestnud ju aasta kümneid. Ega siis see kõik ei tulnud üle öö, kui poleks kõike seda olnud enne all, kui poleks olnud teie tegevus Batuunis all, eks ole, siis ei oleks ka jõutud Moskvas kuskile. Nii et selles mõttes me peame nägema just nimelt seda, et me peame olema igapäev võimelised tegema seda tööd ja igapäev mõtlema, et me oma sammudega teistpidi kahvõi teeks. Nii, lähme nüüd teise teema juurde. Nagu Jüri Kraft ütles, et MRP tühistamise kuupäeva 24. detsembrit oleks vaja tähistada riiklikul tasemel. Kuidas seda võiks riiklikul tasemel tähistada? Minu ettepanek oli kehtestada uus riigipüha, mis langeb küll kokku 24. Nii-öelda jõulupäevaga 24. detsembriga, kuid samal ajal see nagu nii ei ole ju tööpäev, seda võiks ju tähistada, kui taasiseseisvumise päeva õigusliku järjepidevuse alusel, sest meie iseseisvus võeti ära Molotov-Ribbentropi paktiga, iseseisvuse taastamine toimus Molotov-Ribbentropi pakti tühistamisega ja võib isegi nii öelda, et Eesti iseseisvuse kaotamist otsustasid Moskva ja Saksamaa, iseseisvuse taastamist samamoodi otsustasid Moskva ja Saksamaa, üks tühistas lepingu 1. septembril, teine 24. detsembril 89. Ja ma võin siteerida mõningaid ajaloolasi, näiteks ajaloolane doktor Magnus Ilmnärv oma raamatus viimase selles kuulsas raamatus Konstantin Pätsi kohta ääletu alistumine peab seda kuupäeva ja Molotov-Ribbentropi pakti 20. sajandi isegi kõige tähelepanu väärsemaks sündmuseks. Vähemalt Eesti ajaloo jaoks. Kõige tähelepanu väärsem sündmus. Samal seisukohal sisuliselt on tuntud ajaloolane Seppo Settenberg, kes oma Eesti ajaloo sai enne valmis kui siin meie ajaloolased, on saanud sellise komplekse süsteemse raamatu ja tema on sarnasel seisukohal, viitab Molotov-Ribbentropi paktile kolmes kohas, nii selle sõlmimist kui ka tühistamist ja siis ta viitab ka Irve Pargile ja on samuti rääkis sellest tähtsusest täna teine Jüri, ehk siis Jüri Ratas ja ma usun, et ka siin teised saalis olijad on selle poolt ja seda meelt, et seda ajaloolist sündmust, mis on Eesti välispoliitika seisukohast ainulaadne, millest ka juhiti tähelepanu selles mõttes, et see muutis, aitas kaasa muuta, teha ajalugu, et see oli ajalugu, see aitas kaasa Nõude Liidu lagunemisele, kui siin ennem Igor Gräzin rääkis Arbatovist kui Eesti sõbrast, mina lugesin sellest
No sa nimetasid, et soliidne akadeemik oli. Mina lugesin sellest raske ülestunnistus MRP raamatust, mida Lindberg kirjutas, et ta oli ikkagi meie räige vastane. Ta oli meie räige vastane ja ta ütles, et tema selle asjaga kaasa ei lähe, sest ta nägi ette juba nendel istungitel, et see toob kaasa Nõude Liidu lagunemise ja Eesti, Läti, Leedu iseseisumise ja selle tõttu oli selgelt selle vastu, aga minu arvates mul ei mulje, et Igor ütles, et Arbatov oli väga lugupeetud akadeemik ja oli meiega ühes paadis tegelikult. Ta ei olnud meiega ühes paadis. Ja just on, ta on akadeemik, aga mitte meiega ühes paadis. Nii et selline, seda raamatut tõesti tasuks lugeda ja selle raamatu korduv trükk võiks ka anda panuse sellesse, et seda kuupäeva 24. detsember hakatakse tähistama riikliku tähtpäevana, taasiseisvumise päevana. Nii, Andres. Nüüd järgi mööda. Andres esimesena, teist järjekorras. Olgu. No, ma selles osas Ivariga ei nõustu, et loomulikult Balti riikide iseseisvumise kaotus 39. aastal mitte ei toimunud MRP-ga, vaid määrati ära MRP-ga. Ja sama on ka taasiseisvumise puhul, et mitte MRP tühistamine või MRP salaprotokollide avalikustamine ja tühistamine ja edasi ei annud meile kohe iseseisvust, aga määras ära selle lõptulemuse. Ja jah, ajalugu läks pärast teistmoodi, Nõukogude Liit lagunes ise, aga 2 aastat parem keegi seda ju ette ei teadnud. Et 2 aastat parem tundus, et impeerium võib veel jääda püsima, Nõukogude Liitu veel kord see MRP otsus ei lagundanud, aga ta muutis mööda pääsmatuks selle, et mõne aasta jooksul Balti riigid nii või naise seisuvad. Te ei usu. Selles mõttes jah, et just nagu võiks tähistada. Tal on sellel sündmusel on veel üks mõõde. Kui me rääkisime siin eelmisele punktile vastates sellest, et üliriikide või suurriikide, eks ole, kokkulepped ohustavad väikeriike ja edasi, et kas MRP võib korduda, siis antud juhul nüüd see tühistamisotsus, eks ole, kus üks üliriike ise nagu eidab kõrval oma nii-öelda moraalsed argumendid, tunnistab seda, et tegi käitus kuritegelikult, tegi selle kurjategijaga number 1, eks ole, Hitleriga dobingu ja edasi. No see on ju näide täiesti maailma ajaloolisest klassist. See on näide, mis annaks nagu lootust, et võib-olla siis suurriigid oma poliitikas kunagi hiljemgi käituvad samamoodi, et ise tühistavad oma enda ebaõiglased ja teisi jalgale tallavad otsused. Aga see on nagu asja üks küll, et peaks jah rohkem tähelepanu pöörama kogu sündmusele, aga samas eraldi tähtpäeva kindlasti ei toeta. Nii, ei no nüüd ja siis Marju. No hästi. Marju sai esimesena eelmine kord, esimesena sõna, nüüd saab viimasena. On see päev nüüd, jah. See probleem sisuliselt on see, et see on tähtis päev, aga see langeb kokku pühadega, mida me enamus kristlasi pühitseb. Ja võib-olla ma leian, et seda tuleks märkida, seda võiks märkida nagu kalendripäevana. Nii et ametlikes kalendrites trükitakse taasiseseisvuse päev, aga selle suhtes võib-olla need, kes tahavad seremooniat teha ja need, kes käisid Moskvas, need teevad seda, aga teistel on see teadmiseks ja see jääb iga aasta kalendrisse, et taasiseseisvuse päev kalendris 24. Samaaegselt, kui igaüks teab, et me pühitseme ka jõulu samal ajal. Ja mul on siin paar märkust. Kõigepealt ma tahaks siiski lugupeetud ajaloolasega vaielda, sellepärast, et olles ise olnud seal ja hääletanud, kes meil siin veel on, ega me ei olnud siis Nõukogude Liit. Me ei hääletanud, mitte et me võtsime enda süüd ja niimoodi. See oli ikkagi hoopis teine kogu ja tegelikult siin taga olid jah, need protsessid, mest rääkida ka natuke teisel viisil. Tähendab, kui me räägime nüüd sellest tööst, mis tehti, üks nendest oli ju see, et tõesti me ka ausatus suhteliselt teadlikult jõhutasime seda Jeltsini poliitikat, kes tahtis sisuliselt tõesti seda Venema rahvusriiki. Ja minu mõelest see on väikese riigi üks võimalusi, kui ta vaatab seda, kui suurtel on mingisugused probleemid ja ta saab selle suurte probleemide
tuules oma huvisid hakata nii-öelda kah kaitsma ja see, et me saime sellel hetkel Jeltsin ja Vene demokraatide liitlasteks, see oli väga oluline. Kui me seda poleks teinud, siis muidu ei oleks toimunud ka seda. Me ei saa niiviisi üldse rääkida, et see oli siis üks sama riik, kõik ta tegi enne seda ja nüüd ta võttis selle ise tagasi, see ei olnud päriselt nii. Nüüd teine asi, mis ma tahaks, mis siis öelda, ma ühinen jah sinna ära Ainsoga, et me ei peaks siiski jõulupüha nii-öelda politiseerima ja Eesti rahvuspühaks tegema, aga minu mõelest, mida vähem on siiski meid segased signaale, seda parem meile. Me saame praegu suure vaevaga nagu ennast kokku 20. augusti ümber. Ja kui me ütleme ei, aga tegelikult oli hoopis veel see, siis mida rohkem Eestis tuleb segaseid signaale, seda vähem meie sõbrad oskavad meid tegelikult mõista ja toetada. Me võiksime selgesti näidata, mis on ühe või teise sündmuse roll ja see oli tõesti väga suur selle sama MRP tühistamise roll, aga see on ikkagi MRP tühistamise päev. Jah. Nii et saate kohe. Nii et ma jääks selle juurde, et meil on selge pilt, mis roll oli sellel päeval, aga me ei hakka tegema omale veel teist ja kolmandat ja neljandat isesidust taastamise päeval. Aitäh, kallid vestluses osalejad. Tahan siit lihtsalt kodanikuna ka oma arvamuse öelda. Ma ei ole mingi suur saadik, aga mitte keegi, aga arvamine mul siiski on. Kuigi kaalun alla 100 kilo ja Ivari Padari klassifikatsiooni järgi mul arvamust ei ole, et see lamma ka. Ja. Aga sellegi poolest on arvamine selline, et kogu kristlik maailm 24. 5. ja 6. tähistab jõulupüü. Me oleme selleks liiga väike riik, et panna terve maailm teist jalga käima. Mart Laar omal ajal proovis, et noh, paneb kõik teist jalga käima, aga ei tuld välja. Ma arvan, et las ikka jõulupühad olla seal, kus nad on, seda enam, et need on ka suured kommertspühad juba, kõik kaubandus ja kõik on selle järgi reastatud ja meil ei ole mõtet seda sinna vahele kuidagi lükkida, aga Eesti ajaloos on väga vääriline tähtpäev, mida vääriliselt täna ei tähistata. 16. november iseseisvusdeklaratsiooni vastuvõtmise päev. Ja sellel ei ole sellist tähendust ja see on kalendris palju tühjema koha peal. Eesti riik on praegult sellega väga tuntud, et tal on väga vähe riiklike pühasid. Ja nüüd paneme selle suure riigi püha nii suurde suppi sisse, kus ta kõrvadega kunagi välja paistma ei hakka. Maailma jõul ja kristlik maailm tähistab kõik jõulu ja teie panete selle päeva sinna, seda keegi ei hakka tähistama mitte kunagi ja niivisi meeles pidama. Igal ühel on ikka oma jõululaud tähtsam ja kuusk ja kõik muu, kui see kaob sinna lihtsalt ära, nii et Ivar, kui sa paned hääletusele, siis ühe variantina, noh, kui sa soovid, et sellel kogul ka mingi legitiivsus on, kuna me oleme siiski kohusetundlikult terve päeva õhtuni ära olnud siin. 16. november on ka väga tähtis päev ja minu kõrval istunud Tiit Kõukna, kes läks ära hetkel, on ka oli täpselt sama arvamisel minuga, et 16. november võiks olla see päev, mida tähistada. Ja see on täiesti tühi ja see on meie iseseisvusele, Eesti iseseisvusele väga määrava tähtsusega päev. Nii, tänan minu arvamine, aitäh, ära kuulasite, aitäh ettepaneku eest ja seda 16. novembrit me tähistamegi juba ka konverentsidega, me oleme korduvalt tähistanud seda päeva ja võib seda rääkida ka riiklikuks pühaks kuulutamisest ja nüüd täpsustuseks selle 24. detsembri, täna on 19. detsember, me tähistame 30 MRP salaprotokollide tühistamise 30. aastapäeva näete 19. detsembril ja edaspidi võiks ju ka nii olla, et me seda hakkamegi tähistama ühe konverentsiga, mis toimub siis näiteks detsembris. Ja seda konverentsi oleks vaja hakata regulaarselt tegema, et seda see asi mitte ei ununeks ära, sest see on ikkagi tähtis asi ajaloo jaoks.
ka see 24. detsembril. Kui tohib, siis ma teeksin faktilise täpsustuse enne, kui ära läheb. 16. novembril võeti vastu üks paber, mille me kirjutasime kolmekesi. Ja väga tähtis nüüd, et seda viga jälle ja jälle ja jälle ei tehtaks. See ei ole iseseisvusdeklaratsioon. Ei ole, ei ole, ei ole. 16. novembril võeti vastu suveräänsusdeklaratsioon. Ja need on kaks absoluutselt ise asja. Aitäh. Ja, aitäh, Igor. Toib ma nüüd aaran korraks selleks nagu enda kätte mikrofoni, et lihtsalt vaadata kella. Me peame siit veerand tunni pärast ära minema. Siia tuleb, tuleb teatrietendus sisse. Aga ma tahtsin veel ühel asjaolule tähelepanu pöörata. Täna oli õnneks väga palju juttu sellest, mida tehti väliseestis, mida tegid meie dissidentid ja üldse need inimesed, kes eks ole, riskisid selgelt oma tervise eluga. Aga vastas poolelt, sellelt nii-öelda impeeriumi poolelt, on samuti viimastel aastatel aina rohkem ja rohkem dokumente ja nii-öelda teadmisi nende tollaste protsesside kohta välja tulnud. Ma tahtsin korraks neile ka tähelepanu juhtida. Et Arbatovist oli siin juttu, Arbatovit teeb ja kiitma ega kaitsma, eks ole, ega laitma, kõik on teame, kes ta on. Aga tihti, kui räägid, ma tahan sinna jõuda, et meil kipub olema see oht, et rääkides MRP salaprotokollide tühistamisest, me ka kipub juba kanoniseerima teatud sündmuste rida ja teatud isikuid. Et nende rolli. No näiteks meil on, me oleme just nagu kokku leppinud juba, et Aleksander Jakovlevi me hindame positiivselt. Nii. Ja et negatiivne kuju, kui oli selles impeeriumi poolses nagu komissioni pooles, siis oli eelkõige Valentin Faalin. Nii. No nii, aga nüüd on välja ujunud siis dokumendid, kus on selgelt näha, et asja oli vastupidi. Nii, ehk siis tänavu on avalikustatud mullu surnud Valentin Faalini kirju. Näiteks 31. juuli 1989 oli politbüro istung, kus siis arutati komissioni tööd ja nii Gorbatšov kui Jakovlev kui ka siis kõik ülejäänud sõnavõtjad olid seal põhimõtteliselt siis seda meelt, et midagi unistada ma ei pea ja ei tohi ja nedasi. Ja päev hiljem Faalin kirjutab Gorbatšovile. Et kus ta räägib vastupidi, sest ta räägib sellest, et nõela kotti ei peida, et paratamatult tuleb parem võinud tunnistada ja parem on teha selle halva mängu juures hea nägu kaasa mängida. Ja see on nagu üks külg, et teisid on siis ehkki Faalin ametlikult pidi siis NLKP keskkomiteeks ole välisosakonna juhatajana, pidi komissionis ajama seda impeeriumi liini, tegelikult just tema veenas Jakovlevi ja Gorbatšovi vastupidises. Nii, no me täna ei saanud ka selgus, mis siis ikkagi 23. 24. detsembri ööl sellist otsustavat juhtus, mis siis sundis Jakovlevi ja Gorbatšovi, kes päev varem olid veel selgelt nagu selle komissioni otsuse vastu, Jakovlev ka. No, selgemalt ebaselgemalt, aga vastu, eks ole. Järgmisel päeval poolt oleme asja läbi suruma. Ja see viib meid nüüd selle suurema tausta juurde. Ehk siis, kui komisjon moodustati esimesel istungjärgul, kongressi esimesel istungjärgul, siis no, väidetavalt olevat üheks ajendiks olnud see, et Tbilisi sündmuste nagu arutelu oli viinud suhted nii teravaks, et keskvõimul oli vaja mõnele teisele väikerahvale teha väike mööndus. Nii, nüüd suve jooksul, kui siis esialgu ei oldud valmis mingiteks järelandmisteks ja nedasi ja kui vaadata nüüd nende politbüro liikmete omavahelist kirjavahetust ja nedasi, siis pidevalt võimendub see hirm, et kardetakse suuri rahvarahutusi. Kardetakse seda, et nii-öelda Karabah kordub Baltikumis. Ja kui me nüüd sügisesse lähme, siis selle sügise jooksul ju Ida-Euroopa revolutsioon võitis praktiliselt kõikjal. Just nendel päevadel, kui siis lõpuks otsustatakse Molotovi-Ribbentropi pakt nagu hukkamõista, just siis jõuab lõpule Rumeenia revolutsiooniga. Need, kes rahvusvaheline taust kogu aeg nagu mängid kaasa. Nii, mul on ka üks sõna, ma ütlen vahele ja siis annan Marjule ja me ei tohi aega üle minna, on see suhtumine Jakovlevisse, mida on nüüd paljud rääkinud. Mul oli isiklik kohtumine Jakovleviga 2000. aastal Roomas ühel rahvusvahelisel konverentsil ja ma küsisin tema käest, et kuidas
tema isiklikult suhtub nüüd ausalt peale tagantjärgi, kas ta kahetseb seda, mida Gorbatšov ju kahetses, et sellega lasti Nõukogude Liidule nii-öelda vesi peale, ta kaotas võimu ja võim läks Jeltsinile, et kas Jakovlev isiklikult, kes oli Gorbatšovi parem käsi, kes oli määratud selle komisjoni juhiks ja kes pidi nagu Gorbatšovi liini ellu viima, kas tema kahetseb, sest Gorbatšov ju viimasel hetkel kaasa ei läinud selle otsusega ja Jakovlev viis läbi selle asja. Ja Jakovlev ütles mulle niimoodi, et see otsus oli oluline ajaloolise õigluse taastamiseks Venemaal ja kogu Euroopas ning ta pole kunagi kahetsenud, et aitas kaasa sellise ajaloolise otsuse sündimisele, mis pani aluse Balti riikide taas iseseisumisele. See oli tagantjärgi Jakovlevi otsus ja kui nüüd mõtleme sellele, kuidas on Eestis hinnatud Vene poliitikuid, et Jeltsinile, kes oli tegelikult Eesti iseseisvuse vastu ja edasi. No, ta ei olnud vastu, ma ütlen seda. Ma ei räägi. Ma saan aru, et Jeltsini kõrvale, ma ei ole midagi, Jeltsin aitas meid väga palju, ma Jeltsini kõrvale järgmisena, keda oleks vaja tunnustada, oleks kindlasti Jakov. See on seisukord. Nii ja Marju ja siis me peame hakkama lõpetama. Olles siin viimedest vähemasti ainukene, kes ise viibis komisjonis igal istungil. Tahan ma öelda siiski selle sama Falini teemal. Vaadake, ma ei tea, kas enne siin täna päeval oli juttu. Endel Lippmaa rolli selles asjas. Minu mõelest on raske unustada aga seda pilti, mida meie nägime, kuidas Lippmaa järjest nii-öelda lause järgi purustas Falini argumente. Igal istungil. Fahalil oli ette valmistanud oma mingisuguse kava ja Lippmaal oli see dokumentatsioon ja kogu argumentatsioon niivõrd selge, et Fahalil järjest ei tunnista oma kaotust. See, kui ta seda kirjutas, mida teie räägite, see väga palju näitab ka seda, et Fahali muidugi veendunud ja kogenud diplomaadina nägi situatsiooni realistlikult. Peale selle Falin oli küüniline mängur. Ta nautis küünilist mängu, mis lõppes ju sellega, et kui see hääletus oli olnud, mis ta tegi, ta kutsus ju meid Savisaarega oma kabinetti, Kremlis, pärast hääletust. Ja irvitades ütles, et aga näete, see Falševka on ju ka siin, see võltsitud moolotu välgirega. Nautides seda täielikult, ta nautis seda küüniliselt. Nii et hakata siin rääkima, et Falin teate kirjutas ja oli tegelikult see... Marju, ma pole öelnud, et Falin oli hea inimene. Ma ütlen teda, et ütlesin seda, et tema veinas Jakovlevi ja Gorbatšov. Saalile veel viimane kommentaar. Tiit Made on väga kannatamatu. Ivar on alati olnud ideede generaator, üks ilusam kui teine. Tänane ettepanek muidugi pani minul mõtte liikuma. Siia maani me oleme 24. augustil täistanud ühe väikese rahva, aga tugeva rahva ekstrasensist poisslapse sünnipäeva. Aga see on põhimõtteliselt natukene juba aegade jooksul devalveerunud. Ja näeb välja antud hetkel samasugune nagu rahvusraamatu kogu kuusepuu ropsitud. Ja Ivarile ma soovitan, mina mõtlesin, et kuidas see päev siis välja näeks, mis Ivar tegi kirikutes lauldakse, siis ma tulen ülevalt taevast ja allapoole ja siis jällegi meie laulame kohe kõrvale jätki võitmed välja poole ja toome tuppa kuuse ja toome kasepuu ja aga saara jätta Ivar seda niimoodi. Sest juba see on meile lahutuslik, kui me saame näha, mis moodi sina korraldad 24. detsembrit nii juudipoisi ekstrasensi sünnipäevapeona kui ka Molotov-Ribbentropi pakti tühiseks tunnistamisena. Aga ma ütlen ühe asja veel 2 minuti jooksul. MRPAEG tegi Hirvepargis ettepaneku pakt avalikustada. Rahvahääl avalikustas selle 88. aastal Eestis. Meie, Nõukogude Liidu rahvasaadikud, tegime selle töö ära Moskvas. Me avalikustasime selle Vene rahvale. Me avalikustasime selle pakti hävistusliku mõju
väikestele rahvastele Moskvas, Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongressi. Ja meie eestlased saavutasime lõppude lõpuks selle tühiseks tunnistamise leedulaste ja lätlaste jõul. Jah, see päev vajab tähistamist, aga selle päeva tähistamiseks, Ivar, vali mõni teine kuupäev. Aitäh! Ja. Nii, aitäh kõikide kommentaaride eest. Ma tänan väga paneliste. Ma juba ka ütlesin, et see kuupäev täna sel aastal oli 19. detsember. Mõnel järgmisel aastal või viie aasta pärast võib ta mõni teine kuupäev olla, aga see tähtpäev vajab tähistamist. Mingil moel see oli minu algne idee ja ma olen nõus, et 24. Ei sobi tähistamiseks, aga detsembri kuus, kas viie aasta pärast või iga aasta või iga kümne aasta tagant oleks seda tähtpäeva iga juhul vaja tähistada ja ajaloo jaoks neid andmeid edasi koguda ja ma kujutan ette, et ajaloolaste, kes on siin saalis ja Andresega, me paneme kokku raamatu, paneme kokku need artiklid, mis täna avaldati siin, mida esitati ja sellele raamatule, et Eesti iseseisvus võideti Moskvas, võiks tulla jätk ja ma loodan, et selleks ei ole enam väga, ei ole vaja 5 või 10 aastat, vaid see tuleb kiiremini. Nii, veel kord aitäh ja kas midagi lisada? Jaa, ma... Olgu. Mul on kõikidele panelistidele ka loomulikult raamat ja alustame siia sinust, ole lahke. Aga sul on, siis kingi edasi, ole hea. Ja. Ei no, Marjul on meil ka veel lilled, sest taamidele tuleb anda ju lilled. See on ju, ole lahke. Nii, raamat ka, ma loodan, et sul seda veel ole. Ma annan Andres sulle ka. Ja suur tänu teile, me oleme kaunisti ajagraafikus. Jüri, sa võid tulla ka juba lavale valmis, aga nüüd me olete kõik oodatud kohtu kuus Toompeale Teaduste Akadeemia suurde saali, kus meil on siis väike koosviibimine ja nagu ma mainisin, siis me saame seal rohkem suhelda, mõtteid vahetada, seal ametlik osa ei ole. Aitäh teile, kes te tulite, olge tublid ja Jüri, sul on lõpsõna, ole hea. Head koosolijad. Ma ei pea rohkem midagi kinni, kui ma tahan kinnitada ja paluda, et te kõik tuleksite praegult. Lähme koos kohtu kuus, seal saame veidikene, kuidas öelda, üksteisega juttu ajada ja mäletada neid sündmusi. Aitäh, aga palun teid, tulge kõik, kes te olete siia jäänud. Aitäh!